Laiti Amudzi Mongoza kuti pakachitika maliro, anyway, anthu timvere. amudzi ngati sakumvetsa kapena pa family amafunsa kuyitana sing'anga. Ngati pamvetsedwa uthenga woti anthu akufuna kuyitana sing'anga, ukazamuona mmodzi wa m'banjamo kapena wozungulira pamudzipo akuthamangira kuti iye ayidikirani kaye, e izizi za Mulungu, e izi ni nthawi, muzikhala ndi question mark ni munthu ameneyo unoti kalipo kalipo. Ndipo zimafunika kusagonja, chifukwa anthu oterewo athakati amakhala wokoma mkamwa, amakhala wokoma mkamwa polankhula kuti inu muyiwaleko za ululu wa imfa ya m'bale wanu. Koma inu mayi Mary Chilima, musadandaule, ndikutsimikizirani pano, musadandaule. Ine ngati mmodzi amene m'maganizo mwanga monse mukuyenda za imfa ya malemu Saulos Klaus Chilima, omwe ndi abambo akunyumba kwanu, musadandaule. Amalawi ambiri ali kumbuyo kwanu, mabungwe ambiri ali kumbuyo kwanu, musadandaule. Yankho lipezeka. Achakwera apereka yankho pamodzi ndi Chimwendo Banda apereka yankho, iwo ngati akuluakulu aboma apereka yankho. Kusakhazikitsa commission of inquiry likhala yankho loyamba kuti akudziwapo kanthu. Chinthu cha simple tu, chinthu cha simple. Enoch Chihana akhale mmenemo, mayi Joyce Banda akhale mmenemo, zipani zonse zija zinali za Tonse Alliance zikhale mmenemo, DPP ngati wotsutsa boma akhale mmenemo, UDF ikhale mmenemo, Achris, I mean achalichi amipingo akhale mmenemo, kupangira kuti pamawa tisaluzenso anthu ena miyoyo mwa uchitsiru, negligence ya uchitsiru ya utsogoleri wopanda chikondi. Negligence imeneyo isazakhalepo, chifukwa ndiye tizatha tonse tswiti. Mayi Chilima, musadandaule, Amalawi akumenyerani nkhondo, wina wake ndi ine pano. Musadandaule mayi Chilima. Mukuona kale anthu zangochitika ku UDF convention, ati aititana MCP. Azimayi anzanu amene amadziwa kubereka kunena kuti sitikufuna munthu wovala uniform ya MCP ku convention, ndi gawo limodzi limene Amalawi ali nanu pa nkhondo imeneyi. Musadandaule. Achina Chihana, achina Timothy Mtambo, mayi Kaliati ku DPP, musadandaule mayi. Ali mfiti adziwika m'mudzi muno, adziwika, azingobwetuka bwetuka m'misonkhano dzina la malemu a bambo a kunyumba kwanu, azingotitchula m'misonkhano, chiwewe, zilope, zilope zenizeni. Musadandaule, Mulungu ali nanu. Ndipo gazi la malemu Chilima ndi anthu ena 8 aja kumwambako Mulungu awakhululukire, awalandire, awuse mumtendere. Musadandaule mayi Chilima, ali mfiti aoneka, ndipo ayamba kale kuoneka. Musadandaule, akuzemba kuitana asing'anga, ndiye mfitiyo. Ineyo pano pomalizira ndinene izi: NRB yalephera, a MEC mwalephera. Chisankho ichi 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 chamagazi chikubwera ichichi, kaya mudzatenga asilikali kuyika patsogolo, kaya apolisi mulemba kaya ndi 50,000, koma tikutsimikizireni Amalawi, tupena pake mwayiwala. Musaone cheteyu tu Amalawi kukhala cheteyu, alankhula nthawi ikwana. Andi inuyo, inu a President Chakwera, ngati anyamatana akunamizani kuti ayi pampando muzakanirira pa mphamvu zabwino, muzakhalapo kuti title ya ubusa inuyo yachoka. Ndipo Amalawi, ndikupempheni, mukamatchula Achakwera musamatchule ndi title ya ubusa. Za ubusa mwachakwera mulibe, za ubusa mwachakwera mulibe. Ndi khuluku lawo ili, Chimwendo Banda uyu, Catherine Gotani Hara. Zikhale Ng'oma, anthu amene wampotoza Chakwera, musayembekeze kuti pachoka zabwino pa utsogoleri wa Chakwera poteteza ife Amalawi. Palibe. Ine line Lighton Mangochi, mundione ineyo, mundione.